Rimchaksoa na·simang sakantikon ia dal·gipa video-na da·o na·simang niangenga, ma·sie ra·bo channel-ko. Da·alni tarik September 13, 2021, Sombar sal sakantinan. Attamna an·chingni skanggipa koborko an·ching niangode, jemangan exam-o, batanggipa exam-o 50%-na bate marks-rangko man·ahachim, uamang iano apply ka·na gita man·gen. Aro ua apply ka·na gita maimaiko nangachim na·simang cyber-o sing·na gita man·gen. Aro una agreba minggittam, total-de minggittam scholarship-ko an·ching Meghalaya-oda man·enga. Ge·sade pre-matric scholarship, aro ia class 1-oni class 10-ona ong·a. Jen ia bi·sarang class 1-oni class 10-oni under-o donggiparang apply ka·na gita man·gen ia scholarship-o. Indiba iano school NSP portal-o an·tangtangko register ka·na gita nanggen. Je school-a register ka·aha, ua school-ni chatro chatrirangsan ia scholarship-o apply ka·na gita man·gen. Ong·jaode man·jawa. Uni a·selo pilak school-rangan man·a dipet NSP-o ba ia NSP portal-o register ka·pachina, jedakode chatro chatrirangna iani through ba dakchakako man·gen. Minggipinara post matric scholarship ong·a, iano class 12-oni uji PhD dakgiparangona kingking ia apply ka·na gita man·angskagen. Aro gittamgipara ian 50%-na bate man·giparangna ong·ska. Indake na·simang iano apply ka·enbana man·angskagen. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor iako Khliehriat-niko man·enga. Da·a salni bako Khliehriat-o, Khliehriat-ni manderang aditan apsan tom·dakenbana meeting-aha, uni ja·mano dal·begipa rally-ko ong·ataha. Uani video-ko na·simangna ia mesokatenga. Yang kuk ini setengah LK nih. Na·simang da·o ia video-ko nikaha, aro ia video-ara je coke factory Khliehriat-o ba da·o Meghalaya-o tariangengachim aro illegally ba niamni a·palo jeko bon ka·na gita agana, uko da·ona kingking chalaenga, aro ia songni manderangna bilongen neng·nikanirangko ra·baenga, mitamde cancer man·enga, mitamde rangsina gitaba name man·jaenga, mitamde sabisirangko man·emna da·o dongenga. Aro una agreba balwarang namangjaengaha, rangsitna gitaba nama balwako man·jaengaha ua area-rango. Uni a·selo da·o dingtang dingtang NGO-rang aro public-rang apsan melenbana iano ku·mongenbana na·simang nikna gita man·aha. Adita line ro·a, manderangan chibrim dakangpila. Ian ong·achim unity, indakgipa unity-ko mesokosa an·ching jeko china gita nangachim uko china gita man·angaigen. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor iako Bijnor district-niko man·enga, ian Uttar Pradesh-oni ong·a. Da·o iano Uttar Pradesh-ni mande saksa jekon Aka Ikram ine mingachim, ua olakkichakram biapkon wa·alchi so·atrangaha. Ia koborko an·ching name niangode, ia mandera bilongen duk ong·aha uni Isol baksa. Maina uni Isolara una jeko una nangachim uko on·jaha. Aro ua pangnan Isolo bi·rongachim, "Apa Isol, angna iako on·bo, angna uko on·bo, angna iako on·bo." Indiba uko ua parakatja mai dakgipa bostuko nangachim una, ba mai wish-ko, ba ua maiko gisiko sikachim, jeko ua nangachim. Public-rangnaba u·iatja, indiba an·tangana donaha. Indaken ua bilongen duk ong·aha, indita bi·ani ja·manoba angna ia bostuko on·ja, ba iako on·ja, uko on·ja, jeko angni sikako nangachim. Aro iani a·selan bilongen ua duk ong·aha, depression-ona iangaha, ja·mande mamungko dakna changjajok. Iano uamangni olakkichakram biapko re·baemina so·atskajok. Iano miteni bimang tarigiparang donga, uaba dongachim. Indiba ua saksan re·baenmana ua olakkichakram biapkon uamangni mondir ineba aganna gita man·gen. Uko kerosene ra·baemingbana so·angskaha. Uni ja·mande songni manderang iako nikenmana bilongen ka·onanga, uko doknade sikachim, indiba public dokangode ua sina gita nanggen. Maina uara bilongen duk ong·ani a·selo joljol police-na call ka·ataha aro police-rangba ua biapo sokenmana uko rimangaha. Da·o police-rang investigation ka·gen, maini a·selo ua indaka dakaha, mai bostuko bi·esa uni bi·miting somoiora aro maiakemna una chu·sokatna gita man·janiming uamang haida da·o investigation ka·naba donga. Da·o an·ching ja·mano iani gimin koborrangko man·angode na·simangna parakna gita joton ka·gen, indiba iani kobor man·jaode meke parakatkuna. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor iako Hyderabad, Medak district-niko man·enga. Aro iano doctor an·tangni bi·sako NEET exam sena gita school-o salenbana an·tangde city-o room book ka·enbana kae siaona sokangska. Ia koborko an·ching name nia ong·ode, ia doctor-ara Medak songoni ong·a ba Medak district-oni ong·a. Iano uni jikgipa aro ua sakgnian doctor, ja·mande uni bi·sa saksa depante donga. Aro uni depanteko Medak district-oni ia city-ona rimamitinga uni jikgipa baksa, jikgipaba doctor aro uaba doctor. Uamang sakgittam city-ona re·baaha, exam sena am·gipako drop ka·aha. Pagipaba unon rorikaha, indiba ma·gipade tang·gitik emergency case ong·ani a·selo ua Medak district-chin re·angpilna gita nangangskaha, maina uaba doctor ong·paengachim aro hospital-ko uamang jiksesa nipaengachim. Uni ja·manode ia doctor-ara hotel room book ka·aha, ja·mande hotel-ona napaha, napenbana ong·katja. Ja·mande ua hotel-ni manderang nioba nioba ua ong·katjani a·selo maibade ong·na gita nanga inenbana uamang ta·raken doka doktikahachim, okamatachim indiba maming ku·rangan dongja. Uni ja·mande uamang ta·raken police-na call ka·ataha, maina aritan ru·utahachim aro mamingan dongjachim room-o. Cha·ani ringani mamingan dongja, ua call ka·aba dongja, order ka·aba dongja. Uni a·selo hotel-ni manderang ta·raken police-na call ka·enbana okamataha. Police-rangba re·baenbana do·gako dokproe niora ua mandeko ceiling fan-o kae siakosa nikskajok. Uni ja·manode nokni aro depantenaba inform ka·ataha, ja·mande postmortem ka·na gita watatskaha. Aro da police-rangni parakatani gitade, ia doctor-ara bilongen namachim indiba batanggipa jao mingsa case ong·aha, haida uni jakba ua murder case-o dongnaba donga. Jeni manggisiko ge·sa car dicky-niko man·ahachim, indiba ua car dicky-niko jeko manggisi man·ahachim, uako so·otgipakode rimaha. Indiba uako rimani ja·mande ia doctor bilongen duk ong·aha aro depression-o re·angaha. Haida uni jakba dongenggen aro uaba apsan daken ia murder-o connection dongnaba donga ine da·o police-rang agane. Haida uni a·selsa ua kae sina gita nangaha, mane da·o iako expose ka·ode, je mandeko rimachim, uaba sakki on·a ong·ode, ua mandeko ba doctor-ko rimna gita nanggen aro uni bimung nosto ong·gen. Uni a·selsa ua kae sina gita nangaha ineming iano parakatskaha. An·ching minggipin koborona i·baskana. An·chingni koborde ian matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang gitalgipa ong·a ong·ode, mitamde ma·sijanaba donga. Angni ge·gni channel aroba donga. Uchi re·angenmana na·simang video-rangko nina gita man·gen. Da·si anga pringo video ge·sa upload ka·aha, uara ong·achim angni ia studio-ni gimin anga mesokaha, maimaiko anga jakkala, badia camera-ko, badia phone-ko ding·mitingo anga maikai video tarina gita man·a, indita ding·aoba shirt gane, tie gane video-rangko tarina gita man·a. Ua gimikko anga mesokaha, mai fan-ko jakkala, mai light-ko jakkala, baita rong jakkala, aro green screen ma, white screen ma, chair mai dakgipa, ua gimikko anga talataha, na·simang nina sika ong·ode iange nina gita man·gen, description-o link-ko on·ataha aro bon·chotaoba link-ko on·atenga aro ka·mao comment box-oba anga link-ko on·atskaenga. A·chik a·song tangmangchina. Jai Hind.